Takhu Kulendro Reang ni nouh huh, akhe nouh wo tong yagmo mairang lota pah kaphihpai ye nouh ru ye khnai ha mayong kthung blung ni mayong bai. Kulendro Reang no bung saoh se arao nung ye nouh huh nosto khe mi hing ye sa yag ou bangma brouh rao bai. Akhe bung brang no sa ha, je bodei khe sanai rao nrao phai ye spot no naiphai di, bo ang arao nung ye ru mi de himba mayong kthung, bo blung ni mayong nosto khe phai mi de hing ye. Mphang sahka wo pho nouh steh khe se tang ye ma tong ou, mo mi hing khe askasa mayong kthung phai khe kha yag naima bo ye. Aro ni local neta rao no thanng ye chubachu nangkhruh naima saing pho, nangkhruhnai pho sa ya, nangkhruh ya pho sa ya, maha pho sa ya, abo ni baoh ye bung pherao ye ma phai ou hing ye sa ha takhu Kulendro Reang. Incident ongmo zaga ong ha Kachima Para, under Kurma VC Amarpur wo. Taoh wo takhu Kulendro Reang chubachu saing ha sorkar ni deing yo, mo mi hing khe taoh wo chá ye drao ye tongnai, tongthai cháthai zaga kroi ongmo ni baoh ye. Akhe joto mma-mpha takhu mkhu ha nung phai ong nrao le kma chung takhu Kulendro Reang no dai phroi phroi khe nangkhruh nai nang ou de sorkar deing yo, akhe aro ni local neta ni deing yo nrao le kma chung, uaingsouh ye comment box wo sai khnari nai ta pho di. Phai di hing khe taoh wo chung takhu Kulendro Reang bung kma sa bini mkhu deing yo taoh wo chung khna ye nailai na. Bo tih phermo nai di hing, mayong phai ha ya hor wo aichu wo. Mairung pho bosta the bo bosta chihcha khe khuno sa ha, bo hing, bosta hing. Bo tih kapher khuno ha mayong bai. Hing ya hor nai chu wo. Hing khe taoh wo ang bikhe ja khe ang buktui yo tongnai. Mma kutai bo pat, mayong chápai ha hing khe. Hing khe bo mairung rao le khe mayong saih de na? Mayong bo nai de bo bosta hing. Mayong saihkhlai khuno thanngmo bosta. Nai di bo. Bosta pho kroi ja kha. Mairang phe, phe khe phe, tih pho pheri ha mayong bai. Nouh nai di, nouh pho kroi kha ni. Haping kai ri di khe ang tong wor tang tong jamo. Nai di. Joto bo nai sa di. Bo mokonda rao. Obo khe brang thimo, akhe no tonglai ja ha. Hing khe boro khe mayong phai kama kama kawa. Obo khe kma, mayong phai khe kaya ma tong jamo. Nouhsa kchuma tang mi, mphang pra we. Hing khe ro le nang para bai bsa hakchalai? Ro wo, ong lai sto chung para bai arphuh chung ro wo. Bahcha di, bahcha di. Bikhe chung para bai ri le chung thanglaimo hing ye chung ro wo tonglai ja ha. Tre ajang khe tongthai kroi de? Tongthai le tong ou, tongmo no bikhe hing khe ro khe chung khe bagan bo samri tong ou. Abo dei khe bagan khedi khedi chung ro tong ha. Abo no mayong phai ru ha. Hing khe nang bo akhe khoti ongmo le nang neta pheta rao no le sung de nai ha? Je taoh wo je cholai ruling cholai tongna BJP neta rao no ang sung ha, bikhe hing khe aro nung ru hing mi ano hing yag ou. Hing khe ba he, ang aro ru mi khe nang pho nai pheri joto param pho phai ya. Abo khe jamani he. Taoh bo ba si obosta tha, mairung pho no kroi kha ha, nouh pho kroi kha ha, ang buktui sung chánai buktui tongnai ang. Khe ano khoti puro si sa pho no. Ang pho bru ni jati ba. Hing khe neta rao le nung no le maha pho sakhnari ya de? Sa ya. Rinai pho sa ya, rinai pho sa ya, ri ya pho sa ya no. Mungsa sa ya. Hing khe nung le tma hing le taoh uaingsouh? Ta ang uaingsouhma hing khe ang no he kau bo ba he. Aini gura bai mala gura le mai ya pho no thanng thou. Khe bikhe hing khe ang je sorkar bai bo je kma sorkar le ri ma tong phi. Saijo no sisa saija o ang khe. Hing khe nini mmung le kma? Aini mmung khe Kulendro. Mpha mmung le? Apa ni mmung khe Amania. Khe para mmung khe? Para khe Kachima. Kachima para? Kachima para. Ponchayat mai simo khe? Ponchayat pho Kurma. Thana Amarpur. Nai di. Bo pho pah sehkhlaimo brang. Khothonglai mi, bo nai di bo mairung. Brang, bo ba mkhe chámai phi sini tre ba. Abo ye brang no chung joto chuba mai khe hamnai hing ye malai ma chung joto chini Tiprasa no. Ma tong kho te khua no aini. Khongnoi tang te mani te khua tong kho saka wo. Bo khua thaoh ya. Saka ruhma tong kho. Mayong le maksi phai.